Iyo, collector check. Tunjukin barang pertama yang kamu punya. Tunjukin koleksi yang menurutmu paling mahal. Tunjukin koleksi yang menurut kamu semua orang pengen banget punya. Tunjukin koleksi yang paling kamu suka. Tunjukin koleksi yang menurut kamu susah untuk dicari di Indo. Tunjukin koleksi yang paling kamu sayang untuk dipegang karena takut rusak. Tunjukin koleksi yang paling kamu sayang, suka, dan selalu kamu bawa kemana-mana. Tunjukin koleksi kamu yang paling kecil dan harganya mahal.